Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Manavahē. Potu folofola: Mātiu vahe 14 veesi 27. Pea lea leva ʻe Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, Fiemālie pē, ko au pē, ʻoua ʻe manavahē. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Tamai Māfimafi, fakafetaʻi ʻeku maʻu ha ʻOtua ʻofa, he ʻoku ke tokangaekina maʻu pē au he taimi kotoa pē. He mamahi mo e fiefia, he lelei pea mo e tuʻutāmaki. Taimi ʻeku manavahē, ʻoku ke ʻi ai ke puke hake au. ʻOku ke ʻi ai ke fakafiemālieʻi au. ʻOku ou loto puputuʻu ʻi he taimi lahi, pea ʻoku ke lea mai kiate au he ʻaho ni, Fiemālie pē, ʻoua ʻe manavahē. Sīsū, ta ō pē mo koe, taki siʻeku fononga ke ʻoua pē naʻa ku toe manavahē ʻi he hala fononga. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ko e folofola ʻo e ʻaho ni, ko e lolotonga ia ʻa e puputuʻu ʻa e kau ako ʻi he lotolotonga ʻo e Tahi Kāleli, mo e hāʻele atu ʻa Sīsū he fukahi vai. ʻA ia ʻenau ilifia he afā ʻoku nau tofanga ai, mo e foʻou kiate kinautolu ke nau mamata ki ha taha ʻoku ne lue he fukahi vai. Pea lolotonga ʻenau puputuʻu mo e manavahē, kuo folofola mai ʻa Sīsū, Ko au pē Sīsū, ʻoua ʻe manavahē. Kaungā fononga pilikimi, ʻoku pehē pē ʻetau fononga he māmani ko eni. ʻOku tau manavahē ki he ngaahi taʻau ʻo e māmani ko eni. Manavahē ki he ngaahi mahaki fakaʻauha ʻoku tofanga ai e māmani. Tau manavahē ki he fili. Ko eni ia ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ne fakatupu ʻa e manavahē. Kae fakafetaʻi ko e fakalotolahi ʻo e ʻaho ni, ko e founga ke tau ikuʻi ai ʻa e manavahē, ko Sīsū Kalaisi pē. Tui, falala ki ai, te ne fakafiemālie mo fakanonga hotau loto manavahē. ʻIo, lotu maʻu ai pē ki he ʻEiki, pea te ne fakaai siʻetau ngaahi fiemaʻu kotoa pē mo fakanonga hotau loto manavahē. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.